Mapantayo ti daan nga tulag, iti libro ti Eksodo. Eksodo Kapitulo 20, versikulo 1, ingganat versikulo 6. Basaen tayo. Ket ti Diyos sinauna amin dagitoy a balikas kunana. Siak ni Jehova a Diyos mo ang nangaon ken ka iti dagang Ehipto, iti balay a nakaadipnam. Awan ti sabali a Diyos mo iti sangok. Di ka mangaramid iti maipaayken ka aladawan a kinitikitan, uray anya a katulad ti adda ijay ngato sa dilangit, wenno ti adda iti baba dito'y daga, wenno ti adda iti danom iti uneg ti daga. Di ka iruknoy ti bagim kadakwada, wenno pagserbian ida. Tasyak ni Jehova a Diyos mo, manangimonak a Diyos, amang ipasarungkar iti kinadakes dagiti ama kadagiti anak, kadagiti maikatlo ken maikapat a kapututan dagiti gumura kanyak. Ken mangipaay iti naayat nga asi kadagiti rinibribo nga agayat kanyak, ken mangsalimetmet kadagiti bilbilin ko. Versikulo 12 aging ganat versikulo 17. Dayawem ni amam ken ni inam tapno umatiddog dagiti aldaw mo iti daga nga ni Jehova a Diyos mo ited na ken ka. Di ka mamapatay, di ka makiabig iti di ka asawa, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod a maibosor iti padam a tao, di ka aguman ti balay ti padam a tao, di ka aguman ti asawa ti padam a tao, uray ti adipen na alalaki, uray ti adipen na babae, uray ti baka na, uray ti asno na, uray anyaman ako kwa ti padam a tao. Daytoy tinalatak unay nga sangapulo nga bilin. Sangapulo abilin. Apay adaytoy sangapulo abilin ket naisurat da iti Biblia. Ti tao ngamin ket saan na nga ammo nga isuna ket managbasol. Isu nga ti Dios inted na ti sangapulo nga bilin ken naisurat da iti Biblia. Tapno babaen ti daytoy ti tao maamuan na nga isu ket managbasol. Iti Roma 3:20 kunana, agsipod taawan to ti lasag a maibilang analinteg iti sango ti Dios gapo kadagiti araramid ti linteg. Tagapo iti linteg maipakaammo ti basol. Apay nga inted ti Dios ti linteg. Tapno maamuan tayo nga managbasol tayo. Ngem maysa daytoy akamali dagiti igiglesia. Didaam mo no apay nga inted ti Dios ti linteg. Isu nga iti inggit kabailanda padasen da nga tungpalen ti linteg. Awan maisalakan, uray no maaramid da amin ti linteg. Kitain tayo ti versikulo 3. Awan ti sabali a Diyos mo iti sangok. Manipod nang rugi tayo nga nagadal, naamuan tayo nga dalaeng may sa a Diyos. Ket dayta may sa nga Diyos, isu tinang paraswa kadagiti amin nga adda, iti langit ken ti daga. Ti Diyos ket may maysa ken pudno a Diyos. Ti Diyos ket may maysa ken pudno a Diyos. Ket no adda pay sabali a di Diyos, isun ni Satanas. Dagiti di Diyosen ket ni Satanas. Nabasak iti pagiwarnak, may panggep ti Buddhist monk nga natay iti templo ti Heinsa. Tinalatak a templo ti abagatan a Korea. Iti dandani matay, kunana kano, Satanas, di ka umay kanyak. Amin nga di Diyos dito'y lubong ket ni Satanas. Ti panagdaydayaw kadigijay, daydayawen da ni Satanas. Ni Satanas, isu ti kabusor ti Diyos. Ti panagdayaw iti uray sinno a Diyos, malaksid iti dayjay pudno a Diyos, nakaamamak ken dakkel a basol. Di kay agdayaw iti sabali a Dios, malaksid iti dayjay pudno a Dios. No aramiden nyo daytoy, daydayawen nyo ni Satanas. Kitain tayo iti may kadua bilin, verse 4. Di ka mangaramid iti maipaayken ka aladawan a kinitikitan, uray anya akatulad ti adda iti ngato sa dilangit, wenno ti adda iti baba dito'y daga, wenno ti adda iti danom iti uneg ti daga. Di ka iruknoy ti bagim kadakwada,
wenno pagserbiyan ida. Kitaan nyo daytoy, ti mo nabilin ko nana, awan ti sabali a Diyos mo iti sangok. Ti may kaduabilin ko nana, di ka mangikabil ti sabali a di Diyos tapno agrukbab, wenno pagserbiam ida. Anya aya ti di Diyosen? Ti di Diyosen ket uray anya a klase aladawan nga inaramid ti ima ti tao a pagruknoyan ken pagdayawan. Kasta di kayat asauwen ti di Diyosen. At daw gali ijay Korea nga mangikabil da ti ladawan iti ruangan ti ili nga isukano ti Diyos ti langit ken Diyos sa ti daga. Saan da a Diyos ngem na ikabil da laeng ijay ngem pagkarkararagan damit ten. Amin aladawan nga inaramid ti tao a pagruknoyan ket may nga di Diyosen. Adu ti kastoy a panagdaydayaw ijay Korea. Ijay probinsya adda may sa Akayo iti may nga village. Ket daytoy daydayawan damit ten nga isukano ti Dios. Pinagbalinda nga Dios iti dayta nga village. Dakkel daytoy Akayo ngem lakayen. Adun dagiti sangsangana nga naregreg ket dandanidan marunot. Ngem mapanlatta dagiti tattao ket aramiden da amin a ritual a kastoy. Agsala da iti aglawlaw na, itipat da dagiti imima da, ken agtamed da iti sango na. Anya ti pweded na ken ka daytoy Akayo? Anya ti adda iti dayjay Akayo? Nalabit ti amom ket adda maited na ken ka? Ngem awan a pulos. Agsaysayang kalaeng ti panawen. Adda napateg akayat ko nga ipakaawat kada kayo amin ita. Ket dawatek nga panunutin nyo nga nainbag ken si aanad daytoy. Saan abasol ti agbaw iti adda biag na? Di ka makabasol no agbaw ka kadakwada. Mabalin nga agbaw ka kadagiti naganak ken kadagiti manursurom. Saan abasol dayta? Ti panagbaw ket pagilasinan ti kaadat respetom iti dayta a tao. Maipakitam tinasayat a kababalin mo iti dayta a tao nga ni respetom ken kaadda ti panagraem mo kadakwada. Ngem denggen nyo ngay daytoy. Napatasyo ka din tinagbaw iti saanen a sibibiyag, ti bagi iti tao anatay. Nagruknoy kayo ka din iti sangwanan tinatay a tao. Dayta ket panagdayaw met iti di Diyosen. Apay ako nakdayta? Gapo ta saanen a sibibiyag. No sibibiyag ti tao, uray si asinno, adde espiritu iti uneg na nga naaramid iti ladawan ti Dios. Dayta ti kunaen ti Biblia nga ti tao naparaswa iti ladawan ti Dios. Siya, dayta ti espiritu naparaswa iti ladawan ti Dios. Anya nga rod ti makagapo nga agrukbabag iti awan biag na wenno espiritu na wenno anya daman. Gaputa na parasuak iti ladawan ti Dios, nakaamamak ken insulto iti Dios no agruknuyak kadagiti banbanag nga awan biag na. Kastamet laeng no agrukbab ka iti tanem. Dayta ket panagrukbab met iti di Diyosen. No agbaw ka iti tanem dagiti natay, panagrukbab met iti di Diyosen dayta. Adut mamati iti alalya. Ti amuda ti espiritu dagiti natay ket agkatang-katang kanupay laeng iti daga. Agsubli ken agparang kadagiti tattao. Adut mangibaga nga ti espiritu ti natay ket agkatang-katang da kanupay laeng iti daga. Ngem ti Biblia nalawag ti panagkunana nga saan nga kasjay. Dagiti istorya ti alalya ket paset ti panakaayayam ti diablo dayta. Dagiti mamati iti alalya, alalilawan ida ti diablo. Mangikabil kayo ti marker ditoy, tabasaen tayo ti Lucas Kapitulo 16. Adda iti baro atulag. Lucas Kapitulo 16,
bersikulo 19, aging ganat bersikulo 24. At daidi may sa atao ang nabaknang, ket nagpagpagan anay ti purpura, ken lupot ang napateg, ket mangan asibubuslon iti inaldaw. Ket may sa ngagpalpalama ang managan Lazaro, anapno kadagiti derder, at daidi ang nagsadag iti ruangan na. Ket tartarigagayan na ti mabusog kadagiti murkat nga agtinag iti panganan di baknang, ngem awan tinangted ken kuana. Ket dagiti aso, umayda, ket dildilanda ti derder na. Ket naaramid ade di agpalpalamanatay, ket impan dagiti anghel iti saklot ni Abraham, ket nataymet di baknang, ket naitanem. Ket idi adda ang matutuok ijay Hades, intangad na dagiti matana, ket nakita na ni Abraham iti adayo, ken ni Lazaro iti saklot na. Ket iso nagikis ket kinunana, Ama Abraham, kaasyanak, ket ibaon mo ni Lazaro tababasaen na kumati ngodo ti ramay na iti danom, ket palamiisan na to'y dilak taaddaak ang matuukan iti daytoy adarang. Adda dua a tao iti daytoy apaset. Ti may saket namati ken naisalakan, ngem agpalpalama. Ti may saket saan ang naisalakan, ngem nabaknang. Daytoy agpalpalama nga agnagan iti Lazaro ket naisalakan. Nakapangpanglaw isu nga nagigyan iti ruangan ti balay di baknang, adumaw dawat kadagiti murkat nga agtinnag iti lamisaan di baknang. Kalpasan na, natay. Dagiti angheles impanda iti saklot ni Abraham, kayat na nga sawen iti paraiso. Nataymet di baknang, ngem napanan ti espiritu na kalpasan anatay. Tilasag na nagsubli ti tapok ti daga, ngem ti espiritu na napan iti Hades. Dayta ti kunana ditoy. Napan iti Hades. Ket iti Hades, basaen tayo ti bersikulo 23. Ket idi adda ang matutuok iti Hades, intangad na dagiti matana, ket nakita na ni Abraham iti adayo, ken ni Lazaro iti saklot na. Ket isu nagikis, ket kinunana, Ama Abraham, kaasyanak, ket ibaon mo ni Lazaro, tababasaen na kumati ngodo ti ramay na iti danom, ket palamiisan na to'y dilak, taaddaak ang matuukan iti daytoy adarang. Nalabit ko na yun natayen, ngem anya daytoy dila ako na ditoy. Uray no natayen, ti espiritu na agsagaba itirigat, kas itirik na no adda ka payla itilasag. Makita tayo ditoy, nga inton matay ti tao, ti espiritu dagiti saan ang naisalakan, mapan ije Hades. Ammoyo no anya ti Hades, daytoy kat lugar a pagururayan dagiti mapanto ije impyerno, kalpasan ti milenyum, dayta ti Hades. Dagiti espiritu, dagiti saan ang naisalakan, mapanda iti Hades. Dagiti met espiritu, dagiti naisalakan, mapanda iti paraiso. Ti espiritu, dagiti at tao iti daan na tulag, napanda iti saklot ni Abraham. Ngem da tayo iti baro atulag, dagiti espiritu tayo, mapanda iti Dios. Daytoy nga rod na panglaw nga tao, napan iti saklot ni Abraham, kayat nasawen, napan iti paraiso. Daytoy a Biblia, isu ti sao dayjay Dios anamaraswa iti amin a tao. Isu ti Dios nga makaammo ti pagbanagan ti tao, nga dagiti sao na ket naisurat na ditoy. Ngem ti Dios, nangat-ngato ngem kadagiti isu amin a banbanag. Isu nga no agbaw ka iti awan biag na ni Satanas ti kinablaawam. Ti Diablo alilawan na ti tao babaen ti kastoy tapno isu ti pagrukbabanda. Ti aramid dagiti at tao apan nagrukbab iti Diyosen ken ladladawan ket nadagsen a basol. Nadagsen apan nakadusa ti maipatay kadakwada. Ngem dagiti tao di daikan kano daytoy. Itultuloy dalata ti agdayaw kadagiti Diyosen kastay dati nga araramiden da. Dagiti tattao nga masirib ken edukado, isuda tinalaka amatnag iti daytoy apalabog ni Satanas iti tao. Daduma kadagitoy amamasirib ti allukoyen ni Satanas nga mangidaydayaw ken kuana.
At dapay ket kanon pagdaydayawan da ken ni Satanas iti California. Nga adda nakabutbuteng nga seremonyada iti tenga na iti rabii. Naamuan mi pay tinaipadamag nga dagitoy nga agdaydayaw ken ni Satanas nagidaton da ti tao. Nalabit sa anda nga amo ti ar-aramiden da ngem nadagsen a basol iti Dios dayjay. Ket gaputa nadagsen a basol kuna ti Dios adi tayo kuma ar-aramiden. Agsubli tayo iti Exodo kapitulo 20 ti bersikulo 12. Dayawem ni amam ken ni inam tapno umatiddog dagiti aldaw mo iti daga nga ni Jehova a Dios mo ited na ken ka. May sa daytoy kadagiti sangapulo abilin. Naamuan tayon dagitoy abilin anag kuna nga agserbi tay laeng iti Dios nga saan ket nga iti Diosen. Ken di tayo agdayaw kadakwada ket basol no aramatem tinagan ti Dios iti bareng-bareng. Ita adalen tayo dagitoy abilin nga adda pakainaigan na direkta iti tao. Dagiti umuna alima kadagiti sangapulo abilin mainaig iti relasyon tayo iti Dios ket dagiti maudi alima mairelasyon met kada tayo. Ti umuna kadagiti maudi alima abilin at ti kangronaan kadakwada ket isu ti bilin a maipapan kadagiti nagannak. Adu a tao ti agkun ko na at ti Kristyanismo di da isuro ti panagraem kadagiti nagannak. Ngem sao dagitoy dagiti tattao nga saan da nga ammo ti Bibliada. Ti Biblia isuro na asigaganetget ken sigurado unay a termino a masapol a reemen tayo dagiti nagannak tayo. Isursuro ti Confucianismo ken dadum a doktrina a napateg nga ipakita ti respeto kadagiti nagannak iti panangsagot tay kadakwada inton nataydan. Ngem ti Biblia isuro na ti panagraen kadakwada kabayatan a sibibiyagda. Kasti kunana ditoy, dayawem da amam ken ni inam tapno umatiddog dagiti aldaw mo iti daga nga ni Jehova Dios mo ited na ken ka. Daytoy abilin a mairelasyon ka dagiti nagannak ket isulaeng ti adda karina a bendisyon no aramidem. Adda adu nga agtutubo ti adda ditoy ita. Medyo naiduma basit daytoy no may papan iti basol. No kayat yu ti romang ay ken mabendisyonan iti physical abiyag yumet masapul unay respetuen nyo ken pagtulnugan nyo dagiti nagannak kada kayo anasayaat. Espesyal akari daytoy nga inbaga ti Biblia. Di na kayat asawen nga madusa kayo asigod no naalas wenno saan nga nasayaat ti panangtrato yo kadagiti nagannak kada kayo. Ngem ti Biblia in karina ano respetuen nyo dagiti nagannak kada kayo ken tratwen nyo idaanen bag da kayo ken dagiti anak yunto talaga anagasat kayunto. Maysa akari daytoy. Ngarod dawatek nga ikabilyo iti puso yu daytoy. Iti agdama a panawen tayo ita addada tattao a binaybayandan dagiti nagannakda. Kastamet nga ita ti nuclear family ket nagbalinen a prominente. Dagiti nagannak ken kastamet dagiti anak aramiden dati kay kayatda ken agbiagda nga agsisina. Nupay kasta kunana nga dayawem da amam ken ni inam. Ngem no di ka raimen datatang mo ken nanang mo no diket mapagladingit mo ida, basol dayta. Agbalin a basol ti kasjay. Ken basol dayta, iti sangwanan ti Dios. Dagiti nagannak ket isuda dagiti representante ti Dios diti daga. Saan tayo a makita ti Dios? Ngem no si biyagpay dagiti nagannak yu,
isuda ti mangibagi ken kuana. Isuda dagiti masapul nga respetuen nyo. No tallikodam wenno agsukir kayo kadakwada, nakaamamak nga panakaukomto ti agururay kada kayo. Ti sumaruno so ti versikulo 13, di ka mamapatay, pamapatay. Pagarupek nga awan pay kada kayo ti nakapapatay. Ngem adamay sa awagas apanang papatay tinalabit nga naaramid yon. Tay makuna nga aborsyon. Sa anak nga agsao kadagiti special cases, akas kumati maysa nga ina nga agpegad ti biyag na kabayatan a masikog. Ngem aduda dagiti pasamak nga uray saan nga agpegad ti ina, paikat dati ubing nga aday ti tiyan ti ina, babaen ti operasyon. Pamapatay dayta. Gapu siguro nga saan a makita dagiti naganak wenno agnobyo ti fetus nga dumakdakkel iti tiyan, isu nga didamet pan panunotenen a pamapatay no iparegregdan. Ngem ada videotape ko nga ti tao nga nangaramid iti dayta nga video ket maysa nga doktor ijay Amerika. Nabayagen nga araramiden na ti aborsyon ti adu atawen. Ket bayat nga agop opera, iti panangikat na iti maladaga, riribuken ti konsensyana. Isu nga, rinugyanan nga inala ti pictures, dagiti ubing iti uneg ti tiyan. Pinicture na dagiti babies, nga adda iti uneg ti tiyan. Kastamet nga in video na ti aktual nga procedure ti operasyon ti maladaga. May isang instrumento ti inserekda ket pinuted da ti saka ti ubing, ti ima na, ken uray ti tenged na nadadael at talaga. Amin dagitoy ket naipakita iti video. Panunutin yu ngay, awan dua-dua a pamapatay. Didaam mo a pamapatay daytoy. Ngamin, di da makita. Ngem apaman a mainaw ti ubing iti tiyan, mangrugin a maforma ti bagina. Isu nga, talaga a pamapatayen ti inaramid da. Masapul nga ikonsiderayo at ibasol a pamapatay na palalo a nagdagsen ti dusa na. Ti sumaruno ko na, di ka makiabig iti di ka asawa. Anyat kayat na nga sa uwen, ti adultery. Saan nga basol nga agkaida ti legal nga agasawa, ken aramiden da, ti sexual nga relasyon da. Daytamet at talaga, ti wagas nga implano, ti Dios. Ngem, no adda sexual a karelasyon mo, ket saan kayo pa'y anagkasar, uray natulagen ti inkay panagkasar, maibilang daytan, apan nakikamalala. Apay apan nakikamalala ket nalpasmet titulagen. Ti rason, nagkinari kayo laeng nga agkasar iti masakbayan. Saan kayo pa'y nga agasawa? Ti sexual a relasyon ket maipalubos laeng kadagiti addaan asawa. Maipalubos kadagiti agasawa laeng. No naaddaan kay di sexual a relasyon iti tao addi mo met asawa, dayta ket nadagsen unay abasol. Isu nga inbagana nga adultery daytoy. May sapay abanag, ti kayat ko nga ibaga kada kayo ditoy. Isu daytoy. Adu at tao ditoy lubong ita, apudno nga saandan nga ikan kano, at sexual nga aramid ket basol. Uray no may papan itilinteg, tinasyon, kas pagarigan. Ti asawa lalaki wenno babae ket magkirelasyon iti sabali a tao, daytoy ket maibilang a krimen. Ngem saanan nga iso, ti rason nga isuda ket maaresto. Inawagan da daytoy ti infidelity. Saan kadi? Infidelity man wenno adultery ket maiparit da idi itilinteg. Ngem nangipasa da di sabali alinteg amang baliw ka daytoy. Isu nga ti adultery saanen alinteg nga adda dusa na. Kas kumay ja Europa ken Japan.
Uso ijayen nga dagiti agtutubo agkaidadan iti partner da. Sakbay nga agkasarda, padasen dati agden na, ket no compatible da, agkasarda. Adda ak Japan. Sa nga pulon nga aldaw tinapalabas. Bayat nga adda ak ijay, nangag ko nga adda babae nga naggapu ijay North Korea, tinagan na ket Hyun Hee Kim. Medyo saan anasayaat, nga ibagak kada kayo daytoy, ngem adanag ko na ken kuana, nga osaren na ti may sa abanag aparalaang iti babae. Ngem di na kayat tabirhen pay laeng isuna, ken di agos usar iti kasjay. Bayat nga bagbagada daytoy adamag iti TV iti Japan, na asyan dagiti reporter ken kuana. Ti punto ditoy ket iti Japan, maipalubos ka dagiti tattao, nga aktibo iti sexual nga aramid basta kayat da, sakbay ang makiasawa da. Aramiden da di kay kayat da. Ngem apaman ang nagkasardan, di dameten aramiden. Nakakatkatawa. May sa abanag ti panunutin niyo. Apay nga dahay men ti babae. Noon nadadaelen, ti haymen ti babae, kasla na tayo metten isuna. Amuyo no apay, maipaay da ito iti lalaki ken babae. No may papan iti virginity, ti kapada na da ito'y ket iso ti biyag ti tao. Ti rason ken makagapo iso da ito'y. No tunggal maysa ket magwardyaan na ti virginity na, matengel montumet tabagim, nga agaramid ti sabali pay abasol. Kabailan danton nga daywan, dagiti sabali pay abasol. Ngem, apaman ang madadaelen ti virginity da, ti depensa, iti puso da, ket maburak, ket tibiyagdan madadael. Inton mapasamak ken ti kasjay, saan dan a sensitive iti basol. Iti general a panagsao. Ti ammodan o kay latan gaputan narugitanen ti bagida iso nga magipagaramid damit latan. Kalpasan na iti puso da nawayadan nga agaramid ti sabali a basol. Maawatan nyo kuma at ikinabirhen mo ket iso ti biyag mo. No mapukawan ti kinabirhen mo, kasla na pukaw metten ti biyag mo. An nadam ana inbag ti virginity, aging gaamasarakam ti lalaki, wenno babae at talaga ngay ayatem, ket dayta ti isagot munto ken kuana. Iti kastoy, dua tao agbalin a may sa abagi, may sa a familia, ken agbiag da sila ragsak, kas may sa a familia. Apaman ang maamuan ti lalaki wenno babae nga ti asawa na ket addan na pasamak a pisikal a relasyon iti sabali a lalaki wenno babae sakbay a nagkasarda ti puso ti lalaki wenno babae ket agbalbaliw da nalabit nga isupayan ti pagpatinggaan ti ayat da. Kastat kinaseryoso na daytoy abanag. Ngem ti panawen tayon ita dagitoy akababalin ket nadadaeldan. Ken makita tayon, aday to'y awagas ti biyag, ket talagan ang nadadael. Nababan ti moral, kadagituyen, apanawen, ken nadadaelen, ti lubong ken addan, itinagulo a kasasaad. No adda kada kayo, tinaaddaan, iti sexual a relasyon, iti vertical laysa, awaten yun to tinadagsen adusa. No di kayo agpakumbabak, ken agbabawi, dinto sumrek ti pamati kada kayo. Sumaganad, di ka agtakaw, saan ko na masapol nga ilawlawag, ti kay papanan na daytoy. No adda innalam iti siya sinuman, adi daam mo, masapol nga agbabawi ka iti inaramid mo. Sumaruno, di ka agsaksi iti ulbod, ang maibusor iti padamatao. Di ka agsaksi iti ulbod. Kaya't naasawen, adi mo alilawen dagiti sabsabali,
babaen iti inuulbud asao, ken di ka agsao iti saan na pudno. Apang rugyan ti palso asao-sao. Iti versikulo 17 kunana, di ka aguman ti balay ti padam a tao, di ka aguman ti asawa ti padam a tao, uray ti adipen na alalaki, uray ti adipen na babae, uray ti baka na, uray ti asno na, uray anyaman akukwa ti padam a tao. Ti kinaagum met, ket isu ti pangrugyan ti adu abasol. Sang Apolo abilin dagitoy. Ti bilin, may papan, iti aldaw a panaginana, ket jakpay lang ilawlawag ita, isu nga labsan tayo pay laeng. Bayat abasbasain nyo dagitoy a bersikulo, damagan nyo itabagiyo, no anya kadagitoy abilin, ti mangririribok iti puso yo. Nalabit mariribukan kayo, ta nagsukir kayo kadagiti naganak kada kayo. No anyaman kadagitoy abilin a nabasa yo, ti mangriribuk kada kayo ita, masapul nga idanon nyo ita iti Diyos, ken agbabawi kayo as si papapati. Lukiben tayo ti daan na tulag. Ti libro ti Isaias, Kapitulo 59. Isaias, Kapitulo 59. Isaias, Kapitulo 59. Basahin tayo manipod iti bersikulo 1. Adtoy ti ima ni Hiuba saan anapaababa, tapno di na mabalin ti mangisalakan, tilapayag na saan met anabannog, tapno di na mabalin ti dumngeg. Ngem dagiti kinadang kesyo, na magsinada kada kayo ken iti Diyosyo, ket dagiti basbasolyo, inlemengda ti rupa na kada kayo, iti kasta din tumangipangag. Kitaan niyo ti kunana ditoy, mas daw kayo kadino apay at Diyos di na kayo isalakan? Wenno apay adi kayo maisalakan? Saan aga po taababa ti ima ti Diyos, tapno di na kayo isalakan? Wenno tilapayag na, ket di na mangeg dagiti kararagyo, adumaw dawat iti pannakaisalakan. Anya nga rod ita? Versikulo 2. Ngem dagiti kinadang kesyo, na magsinada kada kayo, ken iti Diyosyo. Anyat ket asawen daytoy, kumita kayon ditoy. Kas pangarigan, daytoy ti Diyos, ket siyakmet daytoy. Tunggal maysa, siya sinudaman, ket adabasol iti unegda. Inton daytoy abasol ket agparang, ket makaaramid ti basol daytoy a tao, dayta abasol, mapan iti Diyos, adanunen na, dagiti duma abasol nga inaramid na. Gaputa maurnong dagitoy abasol, iti sango ti Diyos, di na tayo maisalakan, gapu kadagitoy adu abasbasol. Uray agkararagag iti Diyos, ti pakadanunan laeng ti kararag ko, ket iti daytoy nakaurnungan ti basol ko. Ket agsardeng dita, dayta akararag, saan adumanon iti Diyos, dayta ti punto. Nangrunan, no agsao ti Isaias Kapitulo 59. Aduda dagiti mamati ken ni Jesus, kadagitoy nga aldaw, abasbasaen da dagitoy asao, ngem di damit, panpanunuten ti ibagbagana. Ammoyo no kasano amamati da ken ni Jesus, ti umuna amasursuro da, ti wagas a panamati da ken ni Jesus, ket no kasano ti agkararag. Sumaganad, agkantada, kalpasan na agadaldan ti Biblia. May sa atao kunana iti gayem na, masapul amamati ka ken Jesus. So ti gayem na napanmeten iti kapilya. Nagtugaw iti likod, ket ti imuna anaadal na, ket no kasano ti agkararag. Nangeg na ti agkarkararag, jay sango ako nana, Diyos nga amami, agyaman kami, pudnong agyaman kami ken ka. Nalakana anasursuro, ket kastameten ti panagkararag na. Ngem, saan na nga ammo, at ikararag na, saan ang makadanon iti Diyos? Gaputaawan nang ibagak ken kuana. Apaya kasta, ti Biblia kunana, ti Diyos di na mangeg, gaputalapedan ti basol, ti dalan na. Ngarod,
No talaga akayat mo ti agkararag, kunamit ni Paulinitay nga maamakak no adagdamag kanyak no kasano ti agkararag, gaputa amok nga awanak iti posisyon akabailak ti agkararag. Aging ga adi masulbar ti problema ti basol mo, ti kararag awan tot serbina ken ka. Panunutin man biit daytoy, labit adon ti kararag mo aging gaita. Ngem nasulbar ka din ti problema ti basol mo, sakbay ang nagkararag ka. Wenno agkarkararag ka latta, uray adda pay laing problema ti basol mo. No agkarkararag ka, uray no adda ti basol mo iti sango ti Dios, amin akararag mo awan serbina. Digidi akararag di dapulos dumanon iti Dios. Awan adu at tiyempo tayo ita, tapno ilalawag ko kumadaytoy iti ad-ado. Ngem adu aban ba nagtisabali ti panakaawat dagiti tao no may papan iti kararag. Adda datat tao iti denominational churches, ako saranda tayo, adi tayo kano agkarkararag. No umay ditoy, dagiti tao nga aggapo, iti revival meeting, mariknada nga talaga nga di tayo unay ikikan ti importansya ti kararag. Kinapudno na, di tayo agkarkararag, akanayon. Ngem talaga akasta ti agparparang ang maararamid. No addagimong tayo akastoy, mamindwa tayo nga agkararag. Saan na permanente daytoy, ngem agkararag ti MC iti panakairugina, ket agkararag akmet kalpasan ti sermon. Ti Matthew kapitulo 6 kunana, ngem sika no agkararag ka, sumrek ka iti siled mo, agkararag ka ken amam nga adda iti nalimed. Ngem iti panagkararagyo, di kay aramaten dagiti awan kapapay anna a panangulit-ulit. Ngem iti panagkararagyo, di kay aramaten dagiti awan kapapay anna a panangulit-ulit, akas aramiden dagiti hentil. A panunuten da amay pangagdanto gapu kadagiti adu asa sa oda. Tani amayo amuna no anyada dagiti masapulyo no di kay paydawaten ken kuana. Daytoy ti kuna ti Biblia. Kinuna ni Jesus daytoy. Kunana nga saan tayo mga agkararag a paulit-ulit. Ammun ti Diyos ti kasapulam sakbay nga dawatem. No may papan iti panagkararag, adda kararag nga pang publiko, adda met kararag nga kasla sermon, adda na dumaduma nga lang nga ti panagkararag. Iti ili adi makilak, adda maysa, apang lakayen iti maysa nga iglesia, nga numang rugin nga agkararagen iti nakaat ati dog. Adda inauna akabsat na asaan apang lakayen. Kinapudno na makigimgimong laeng ti aramiden na. Maysa a Domingo, napan nagatendar iti morning service da. Ket idi oras ti panagkararag ti makder, ti kabsat na tamapanen mangidalan iti kararag. Ti kabsat na apang lakayen, nang rugin nga agkararag. Nagkararag iti napalalot kapaot na. Nga ti inauna nga kabsat na, ket saan nan akabailan. Nagsakiten ti likod ko, kunana. Ti makder ket rimuaren sakbay amalpas ti kararag. Kasla ati dagunay ti kararag, iso nga simmakit ti likod na. Idi malpas ti panagkararag ti inaudi akabsat na, dinamag na no sa dinuti ayan ni Manong na. Kinunada ken kuana nga, pimmanaw idi panawen ni Abraham. No agkararag ngamin, dahito nga panglakayen, irugi na iti Genesis, agingga iti intero a Biblia. Iso nga imbagada ken kuana, nga pimmanaw ti kabsat na, idi ni Abraham ti ibagbagana. Kasta ka di ti kararag? No agkararag kayo, kasasauyo ti Dios. Ngem apay nga ilawlawag yu ti Dios ti Biblia. Manipod Genesis agingga iti ungtuna. Siya sinno kadi ti sersermonan nyo? Dayjay ket saan akararag. Saan anasken akastat aramiden nyo? No adda
At talaga ti kayat iyo, masapol laeng nga ibagayo, ti tarigagayo iti Diyos, akas iti may sa basit nga ubing. No adda kayat dagiti ubing ka dagiti naganak da, kasla agkarkararagdan no dumawat da, ngem kasano da nga agkararag. Iti kaso ti kaya nakababy, agkararag no agsangit. No ingato na ti ima na, ken saksaka na, nga ikuy-kuyagyeg nga agsangsangit, day taket may sa akita ti kararag. No mangig ti inana, agtaray nga masidig. Kitain na no adda angot ti lampin na, kitain na no masapol asuktan nan ti lampin na, wenno masapol apososwen nan ti baby. Ti panagsangit na ket isu ti panagkararag na. Ket no ti ubing ket medyo dakkelen, mapanken ni ama na ket kunana, Daddy, adagatangek ija school. Ngem kas pagarigan, ti ama ti ubing, ket isu ti presidente ti nasyon. Daytoy kadi nga ubing, ket mapan, ken ni ama na ket kunana, Your Excellency and Honorable Mr. President, kastoy nga tatibagana ken ni amana? Siyempre tibagana, Papa, uno daddy, ngem addada tattao nga inton agkararagda, o sarenda dagiti ang grande unay nga expressions. Kunada, o Diyos dagiti buybuyot, apo dagiti apo. Dayta ket speech, saan akararag? Isu nga, adda kararag akas lag diskurso, agkan kanta, ken kararag akas lag sersermon. Addamet agkararag nga mapandabaoten ti likod, dagiti agkarkararag. Ngem awan kadagijay akararag, ti pudpudno a panagkararag. Pasetlaeng dagijay, ti pinormada a ritual. Saan nakasjay, ti panagkararag. Kasano akasarita yu ti tao nga kaasitgan kada kayo? Agsaludsudak man, sino ti dua a tao nga kaasitgan iti maysa a familia? Kasla amin nga da dito'y sango, ket awan sapay asawa da. Dagiti addaanen asawa, ti asawa da ti kaasitgan a tao, saan kadi? No nagkatugaw dagiti agasawa iti pangpangananda, ti babae kasauna kaditi asawa na iti napigsa, ket kunana ti Asawak, Honorable President ti kastoy a kumpanya. Aramiden na nga tate kasta? Saan? No diket di da pigpigsaan, tapno di mangyeg dagiti sa bali, ti pagsarsaritaan da. Ti kararag, ket conversation, iti nagbaitan ti Diyos ken ti tao nga dapud no abiyag, ken kuana. Siyempre, no mangidalan kayo iti kararag, masapul na pigsabas iti boses yo, tapno mangyeg ti amin. Ngem adadakkel a kamali iti wagas dagiti tao, no anya ken no kasano a talaga ti panagkararag. Dagiti seremonya kas kuma iti panangikanta, wenno panangirecite ti Lord's Prayer, ket naisaknapen iti iglesia dagiti Kristiyano. Isu nga ti konsepto, may papan iti kararag ket nadadaelen. Saan kumaakasto iti wagas ti kararag? Kunada pa'y ati kararag ket kaslaanges, agsaludsudak man. Dagiti kadi si bibiyag ti umang anges, wenno dagiti natay. Masapol kadi pa'y adamagek, nakakita kayo kadin ti bangkay nga umang anges? No ti panagkararag ket kaslaanges, dagiti si bibiyag, automatic nga umang anges da. Siyempre, no ag-exercise kayo, umanges kayo tinaununeg. Ti panaganges yu ket agsasaruno. Ngem basta si bibiyag ti tao, natural ti panaganges na. No kayat mo ti umanges ti dakdakkel, agjaging ka, ket agal-alto ti panaganges mo. No ti kararag, ket agpareho da iti panaganges, no naisalakan kan, ket ti problema ti basol mo na solbaren, automatic ang makapagkararag kan iti Diyos. Makapagkararag kan nga uray awan mangibagbaga, ken ka. Ngem, no di ka pa'y naisalakan, ket ti basol mo lapedan na ka, nalabit ti kararag mo, ket forma ti kanta, speech, wenno sermon, ngem dagitoy awan serbida apulos.
sinuman kada kayo, ket agkarkararag, paylay ti kasta, please, panunutin niyo tinaunay daytoy. Damagem itabagim, nupudno ang mangyag ti Diyos ti kararag mo. No awan apulos ti panawen, at ti problema ti basol iti nagbaitan nyo iti Diyos, ket nasolbaren, mabalen mo ako naen, at ti Diyos, di napulos nangeg, dagiti kararag mo. Lukiben tayo ti Jeremias Kapitulo 5. Adda iti abay ti libro ti Isaias. Jeremias Kapitulo 5. Jeremias Kapitulo 5, versikulo 25. Jeremias Kapitulo 5, versikulo 25. Dagiti kinadakesyo, pinapanaw da dagitoy abanbanag, ket dagiti basbasulyo, impaidam da tinainbag kada kayo. Kitaan nyo daytoyen. Kas pagarigan, adda basol iti nagbaitan daytoy a tao ken iti Dios. Ngem ti Dios adda kayat na nga ited ken kuana. Amuyo kadino anya ti kasasayaatan nga ited ti Dios kada tayo. Tay aggapu iti Dios ken kayat na nga ited kada tayo nga kasasayaatan. Ti amuyo kadi ket tay maaramat a pagbirok ti kwarta. Ti amuyo kadi ket kinalaing tapno sumirid tayo. Ti amuyo kadi ket tay makaparangay iti biag tayo. Kas pagarigan, may sa abalasang inasawa ti nagwapo ken nabaknang a tao ket ti ammo na metten sagot ti Dios dayjay ken kuanan. Ngem saan apulos? Ti kadadakkelan nga sagot nga aggapu iti Dios ket isu ti Espiritu Santo. Ti Espiritu Santo ti mangpaborn again kada tayo. Ken babay ni ti Espiritu Santo amaamuan ken awaten tayo dagiti amin nga ited ti Dios kada tayo. Ti kadakkelan a sagot nga aggapu iti Dios isu ti Espiritu Santo. Ngem uliten nyo ti ibagak. Dagiti basbasulyo impaidam da, tinainbag kada kayo. Tinaimbag nga ited ti Diyos kada tayo, ket ti Espiritu Santo. Ngem no agyan ti basol ditoy, ti Espiritu Santo dinto umay kada kayo. No agyan ti basol mo iti sango ti Diyos, ti Espiritu Santo dinto sumrek iti Espiritum. Saan asyak ti mangibagbaga ka dagitoy? Saan kadi? Dagiti basbasulyo. Dagiti basbasulyo. Daytoy irepresent da dagiti basol mo. Dagiti basbasulyo impaidam da tinainbag ti Espiritu Santo kada kayo. Ngem apaman a masolbar ti problema daytoy a basol, umay adagos ti Espiritu Santo kada kayo. No daytoy problema ti basulyo ket masolbar, ti Espiritu Santo automatic nga umay kada kayo. Ti saludsod, kasano asolbarem ti problema ti basol mo? Saan kadi aday ito iti kadadakkelan a problema a masapol asolbaren? Ita, lukiben tayo ti Jeremias Kapitulo 17. Jeremias Kapitulo 17. Basaek manipod versikulo 9. Versikulo 9. Jeremias Kapitulo 17, versikulo 9. Ti puso manangal lilaw a nakarkaro ngem dagiti amin na banag. Ket iso napalalo a nagdakes. Asin no ti makaammo ken kuana? Siak ni Hiuba, sukisukek ti isip, suutek ti puso. Tapno ited kumet laeng iti tunggal tao tikas mainugot kadagiti dalan na, tikas mayalubog iti bunga dagiti gapuanan na. Kitain tayo ti kunana ditoy. Adda banag asaan a maawatan ken saan nga ammo dagiti tao. Ti ammok kaadwan kada kayo ket taga syudad.
Isu nga nalabit diyo pa'y napadasan tinagpakan iti baboy. Ken nalabit diyo amo no kasunot kinarugit dagiti baboy. Adda panawen idi ang nagtartarakenak ti baboy. Numapan kay ti pagtarak ng ti baboy, makitam ida nga baddekenda ken agtugaw da iti rugit da. Ti angot da na bangsit talaga ang narugit da nga animal. Ngem ti Diyos kunana nga adda narugrugit ngem kadayta. Adda narugrugit ngem ti baboy nga manganda uminom da ken maturog da iti nga tirugit da ket dayjay isu ti puso ti tao. Nalabit iti nabayagen na kaadam agbibiyag ito'y lubong aging gaita di mo amo nga tapusom ket narugit dakes ken manangal lilaw saan kadi? Di mo siguro panunutin at tapusom ket manangal lilaw. Ngem agsalud-sudak man. Saan nga gululbod ti baboy? No nabsugen ti baboy, di na maalilaw ti tao no mabisin, babaen iti panag-oink-oink na. No nabsug ti baboy, agulimiken. Ngem, no mabisin, ay nakaringringgur, agur uriris. Ken saan ang makatal na? Saan nga agululbod? Ngem, iti bayat ti panagbiag mo, ingga ita, di ka kadipay nagulbod uray na minsan lang? Panangalilaw dayta. Ti baboy ket saan ang manangalilaw? Ngem adda panangalilaw iti puso tayo. Adda dagundaway nga no makita tayo dagiti mamu tayo iti makinruar umisem alamanwen ken kumustain tayo ida ket kasla naragsak tayo ang nakakita kadakwada. Ngem kumusta nga iti makinuneg? Iti uneg mo baka kunkunam no adda paltug ko nga adda silencer na pinaltugak kumaitayen. Iti ruar makialalamano ka ken kunkunam kumustakan ngem daytoy ket talaga nga madi ken dakes. No dadduma ditay kayat ang makita arumang ay ti sabali. Agbalin nga naimon ken naapal tayo. Naibagak dayto idin ngem iti makinruar nalabit adda babae nga langan na tinaem maabalasang nga nasayat ti ayos na kinatakneng ken mabalin nga napintas pay. Ngem no agtugaw laeng nga awan ubraen na nalabit makaited, tinasayaat nga impresyon. Ti impresyon ti tao no makita dakit na singpet, ken adaan natakneng a disposisyon. Ngem kas pagarigan, mapantaket ibagam ti may sa abanag, a makapasakit ken kuana. Numapan ka, ket pabasulen nga de naramid na uray awan met, sigurado arumor asigod ti pungtot na, ket kunana, anya ti kunam? Anya? Apay akas ta ti reaksyon na? Gapu iti kinarugit nga adda iti uneg na. No awan ti dakes iti uneg day ta tao, uray kasanot pa ng lukom ken kuana, agtali na edto anatal na. Kaslangay ti estatwa ni Buddha. Uray pagsasawam ti estatwa ni Buddha saan na nga maawatan. Uray tong patungpaem ti rupa na, kaslaawan lata tinapasamak iti estatwa. Nakatugaw lata nga kaslakastoy. Awan ti dakes iti uneg ti estatwa ni Buddha, ken kastamet nga awan panangalilaw. Ngem ti may sa tao, uray nakatugaw akasla iti estatwa ni Buddha, asit ganyo lang ida, ket sagiden nyo ida, uray nalagan lang, makaunget daken kan adagos, gura, pungtut, ken panangilunod, ti rumwaren, manipod iti unegda. Apay akas jay, ipagpakita na nga ada basol iti uneg ti tao. Ada panangalilaw, iti sabali asao, ada basol iti uneg ti may sa tao. Kasta ti ibagbagana ditoy.
Ti puso manangal lilaw ang nakarkaro ngem dagiti amin a banag. Ket isu ang napalalo ang nagdakes. Asino ti makaammo ken kuana? Panunutin nyo daytoy. Kabayatan nga agbibiyag kayo dito'y lubong, ingga ita, saan nyo nga ammo ang manangal lilaw gayam ti puso yo? Napalalot kinadakes ti puso yo. Wenno napalalot kinamaag ti puso yo. Daytoy ti punto. Agbibiyag kayo nga hanyo ammo amin dagitoy. Asin no ti makaammo ken kuana? Gaputa saan nyo nga ammo dagitoy aging gaita, agbibiyag kayo nga natibker ditoy lubong, kaslatay awan problemam, daytoy ti punto. Daytoy ti problema. Ilawlawag ko iti kastoy. Kas pagarigan adda kanser, iti uneg ti bagim. Ti kanser, ket di nakayat ti oxygen. Kadagituyen a panawen, narugiten ti angin dito'y lubong. Isu nga ti kanser iti uneg, ininot a dumakkel. Ngem uray dumakdakkel, talaga nga saan mo nga ammo. Awan apulos ti ideyam. Inton ti kanser ket na developen a husto, ken adda mariknamon a sakit, isunto pala ti panakaammo nga adda kanser mo ngem naladaw ton ti amin. Dayta a panawen dinton maagasan. Iti kapada na abanda, uray met no adda basol iti tao, kinadakes, panangallilaw, uray adda amin dagitoy iti uneg ti tao, agbibiyag dagiti tao nga didaam mo daytoy. Kalpasan na, intun maamuandan, awanen, tanaladaw ton ti amin. Kas kuma kadagiti tao nga naamuandan nga adda kanserda, ngem naladawen. Masapul, nga maawatan nyo daytoy, sakbay amaladaw. Masapul nga mailasin nyo kuma, nga da daytoy panangalilaw, kinadakes, ken basol iti unegyo. Ti sitwasyon nyo, ket kaslamay sa nga tao, nga daigem na nga bomba. Kitaan daw di sumaruno. Versikulo 10. Siyak ni Hiuba, sukisukek ti isip, suutek ti puso, tapno ited kumet laeng iti tunggal tao, tikas mainugot kadagiti dalan na, tikas maialubog iti bunga dagiti gapuanan na. Kitaan nyo daytoy. Kunana nga, may santong aldaw, ited to ti Diyos iti tunggal tao, ti bunga dagiti gapuanan na. Iti sabali asao, tunggal maysa o kumenanto. Isu nga kunana, anyaman a basol nga inaramid mo, madusa kanto, gapu kadagijay a basol. Dayta ti panakaukom. May santong aldaw, intun madusakan, gapu kadagiti amin abasol nga inaramid mo, kabayatan ang nagbibiyag ka diti daga, awan anyaman na, no ingagaram nga inaramid, wenno saan. Apay nga kasjay, asin no ti makaammo ken kuana? Ti Diyos ti makaammo no anya tinagyan iti puso, dayta ti punto. Ti Diyos sukimaten na ti puso, ken suuten na ti isip. Gaputa ti Diyos, ammo na ti uneg, ken ruar tayo, ammo na ti adda iti puso tayo. No anya ti kayat tayo, ken aramiden tayo. Dumteng to ti aldaw, abayadan tayo amin dagitoy abanbanag. Isu nga, daytoy a problema, ket talaga a seryoso unay. No makaaramid ti tao iti dakes, ti amuda ket natalgeddan, no saan da nga maduktalan. Mangmangegyo akanayon daytoy, kadagiti damdamag kadagitoy ngal aldaw. Kanayon nga da istorya may papan iti tao na nga lilaw, ken nagtakaw. No agaramid da ti krimen, ti amuda ket nagbalegi da, ken makaala da iti gungunada iti dayjay. Ngem may sa abanag, ti masapul nga mamuanda nga uray saan da maduktalan, ken maukum iti pangukuman to'y lubong, saan da nga makalusot iti Diyos na makakitkita iti amin na banag, akas tigilap ti may sa akimat. Tigilap ti kimat, ket agapu iti adayo at tangatang, ngem ti ranyag na, dumanon uray pa iti uneg ti kwartom. Ti Diyos ammo na amin.
Mabalin adi kayo matiliw, tilinteg ti lubong, ngem di kayo makalusot iti panangukom ti Dios. Lukiben tayo iti Ebanghelyo ni Matthew, Kapitulo 5, iti baro a tulag. Matthew Kapitulo 5, versikulo 21. Nangegyo ana isao kadagiti imun una. Di ka mamapatay, ket siya sinuman ang mamapatay to, agpeggad to iti pannakaukom. Ngem kunak kada kayo, nga oray siya sino agumura iti kabsat na, agpeggad to iti pannakaukom. Ket oray siya sino nga agkunan to iti kabsat na, ong agpeggad to iti pangukuman. Ket oray siya sino nga agkunan to kenkwana, awan nakem mo, agpeggad to iti infierno nga apoy. Ngarod, anya abasol, ti maukom to ken anya nga basol, ti mangitapwak iti tao iti infierno. Adu at tao ti mangpanpanunot, ang maitapwak da iti infierno gapu iti nadagsen a basol da. Kas kumay ti panagtakaw ken pamapatay, ket saan adagiti babasit a basol, ken di da ibilang nga ti basit nga basol, ket saan kanon a basol. Ngem anya ti kunan ni Jesus may papan kada itoy, kunana nga no nakapatay ti tao ket maukom to. Ngem kunana pay, ngem kunak kada kayo nga oray siya sino agumura iti kabsat na. Kitan nyo ti kunana ditoy, oray siya sino agumura iti kabsat na. No kunana nga kabsat ditoy, mairamanen, dagiti anak mo. Dagiti gagayem mo, ken oray siya sino ditoy lubong nga kagurguram, wenno kapungpungtot mo, agpungtot ka, adaguram, wenno adaong tam. Ti Biblia kunana, nga no tunggal aramidem ti kastoy, uray siya sinuka maukom kanto, tunggal maysa awan mailaksid. Saan laeng, adagiti nadagsen, abasol ti maukom, ket nalabit at pinakabasit nga basol, isu ti basol a panagpungtot. Nalabit awan pay ti tao, dito'y lubong adi pay pulos nagpungtot. Ammuyo no anya ti pannakaukom, ibagakto dayta into no madamdama. Ket uray siya sinung agkunanto iti kabsat na ong pang insulto daytoy. Isu nga no kunam idiot, wenno stupido ka. Maitapwak ka, ijay impyerno, gapo iti daytoy nga basol nga imbagam. Saan asyak tinangibaga? Versikulo 22. Ngem kunak kada kayo nga oray siya sino agumura iti kabsat na, agpeggad to iti pannakaukom. Ket oray siya sino agkunan to iti kabsat na, ong ket insulto, agpeggad to iti pangukuman. Ket oray siya sino agkunan to kenkwana, awan nakem mo, agpeggad to iti infierno nga apoy. Kasla na palalo met ti Diyos, saan kadi? Anyat mapasamak no itapwak na amin iti infierno, dagiti nagpungtot wenno nagilunod. Awan ti tao, nga dinang insulto wenno din nagpungtot, kayat nakadi nga sawen nga amin a tao dito'y lubong ket mapan di infierno. Panagkunak narigat yung akseptaren dagito nga sasao, wenno ikabilyo ida iti unegyo ita. Isu nga, masapul a may salakan kayo. Mangikabil kayo ti marker ditoy, tabasayan tayo ti Apokalipsis Kapitulo 20, adda iti ongto ti Biblia. Apokalipsis Kapitulo 20. Basaek manipod iti versikulo 12. Apokalipsis Kapitulo 20, versikulo 12. Ket nakitak dagiti natay, babasit ken dadakkel,
ang nagtatakder iti sangwanan di trono, ket nabistrad dagiti pagbasaan, nabistrad met ti sabali a pagbasaan, nga iso ti pagbasaan ti biag, ket dagiti natay na ukumda ka dagiti banbanag ana isurat ka dagiti pagbasaan, kas mayan nurot ka dagiti aramid da, ket ti baybay inyawat na dagiti natay, nga addada ken kuana, ket ni patay ken ti Hades, inyawat da dagiti natay, nga daidi kadakwada, ket na ukumda tunggal maysa, kas mayan nurot ka dagiti di aramid na. Anyat kayat na nga sa uwenda ito. Dahito'y alin niya, i-represent na ti history ti tao. Dahito'y ti pito atawen ti tribulasyon. Inton agsubli ni Jesus, history dahito alubong agpatingganton, ket ti 1,000 atawen a pagarian mairuginton. Kalpasan na agpatingga ditoy. Amin amayanak dito'y lubong, amin a tao anatay adiim muna ana isalakan, isu da amin agungar danto amin iti dayta a panawen. Daytoy a panagungar iti dayta a panawen, maawagan umuna a panagungar. Ita basahin to iti Kapitulo 20. Kapitulo 20, manipod versikulo 4. Versikulo 4. Ket nakitak dagiti trono, ken dagiti nagtugaw kadakwada, ket naitalek kadakwada ti panangukum, ket dagiti karkararwa dagiti naputulan, gapu iti pammaneknek, ken Jesus, ken gapu iti sao ti Diyos, ken dagup dagiti saan anag daydayaw iti animal, ken tiladawan na, ken saan anamarkaan, kadagiti mugmuging da, ken iti imada, ket dagito'y nagbiag da, ket nagipagari da ken Kristo iti 1,000 atawen, dagiti sabsabali kadagiti natay, saan daan na pagbiag, agingga iti di maturpos dagiti 1,000 atawen. Daytoy isu ti umuna a panagungar, nagasat ken santo ti mairaman iti panagungar nga umuna. Ita, kumita kayon ditoy, dagiti nabalbaliwan ken nagungar iti daytoy a panawen, mairaman da iti umuna a panagungar. Kalpasan na iti daytoy a panawen, isu ti maikadua a panagungar. Daytoy ti panagungar dagiti saan ana isalakan. Amin anayanak dito'y lubong. Awan ti uray siya sinuman amay laksid. Agungar danto amin iti dayta a panawen. Ulitin nyo ti ibagak. Juan Kapitulo 5, versikulo 29. Suruten dak. Ket rumwardan to, dagiti nagaramid ti nainbag, iti panagungar ti biag, ket dagiti nagaramid ti dakes, iti panagungar ti panakaukom. Dahito iti panagungar ti panakaukom. Agungar danto ditoy tapno maukom da. Kas pagarigan, dahito iti tugaw ti ukom. Tugaw ti ukom daytoy. Ket ti judge agtugaw ditoy. Agtatakdermet dagiti tao ditoy nga agururay iti panakaukom da. Dagitoy at tao or-orayan da ti panakaukom da. Ket iti sango da adda libro. Tunggal maysa adda libro iti sango da. Ket ditoy ti sango met ti judge adda sabali a libro. Daytoy ket isu ti libro ti biag. Dagiti saan ana isurat tinaganda iti libro ti biag maukumda. Dagiti tattao nga addanaganda iti libro ti biag di dan sumango iti pangukuman. Dagiti nagan dagiti na born again ket na isurat da amin ijay. Ngem dagitoy at tattao amin apan panunot nga adda iti puso da ken amin nga inaramid da nanipud na yanak da ditoy lubong ket na isurat kadagitoy a libro. Uray kababasitan na banag, maisurat ijay. Aging gaita, talaga nga saan yupay nga ammo daytoy. Kinadamay sa abanag adiyo pay, talaga nga ammo. Diyo ammo nga uray idi nagpungtot kayo, na isurat da amin ditoy. Amin nga panagulbud mo na isurat damit.
Uray idi adda kinaguram. No nakikamalala ka, na isurat met. Isu amin. Amin na panpanunod itapusom. Ken amin nga inaramid mo na isurat da amin iti daytoy nga libro. Daytoy iti punto. Basaen tayo manen ti bersikulo 12. Ket nakitak dagiti natay babasit ken dadakkel a nagtatakder iti sangwanan di trono ket nabistrad dagiti pagbasaan. Tunggal maysa, adda maysa nga libro iti sangwanan na. Nabistrad met ti sabali a pagbasaan nga isu ti pagbasaan ti biag. Daytoy ket maysa la a libro. Ket dagiti natay na ukumda kadagiti banbanag a naisurat kadagiti pagbasaan kas mayan nurot kadagiti aramid da. Ngarod, naukom dagitoy atat tao. Alaen tayo man daytoy a tao ditoy. Daytoy ti muna nga tao, may kadwa, may katlo, may kapat, ken may kalima nga tao. Daytoy ket nalabit a posible, ngem kas pagarigan, daytoy umuna nga tao, ket naminsan lang nga nagpungtot iti intero a panagbiag na. Di na natingel tiriknana iti naminsan lang. Naminsan lang a di na natingel tiriknana, ket ti resultana, naukom daytoy nga tao, gapu iti basol na, ket naitapwak di impyerno. Ket inton addan di impyerno, awaten na ti pannakadusa ti basol na a nagpungtot, iti naminsan lang, iti entero a panagbiag na. Ijay impyerno, madusa kalaeng, itinuanyat inaramid mo. Iti Jeremias Kapitulo 17, binasa tayo itay atong galtao maited ken kuana, ti bunga ti inaramid na. Ijay impyerno, nga awaten na ti dusa ti inaramid na. Uray na minsan ka lang nga nagpungtot, madusa ka, gapu iti may salaeng nga basol. Kas pagarigan, daytoy a tao ket nagulbod. Awaten na nga rod ti dusa, ti maysa a panagulbod. No namindua a nagulbod, awaten na ti dusa, ti namindua a panagulbod na. Daytoy a tao ket nagtakaw. Madusa nga rod iso na ti medyo nadagsen a dusa. Daytoy a tao nagikamalala. Awaten na nga rod ti nadagsen apan nakadusa. Daytoy a tao ket nagsukir kadagiti naganak na, awaten nan tumet ti pannakadusa na. No naminsan lang, madusa gapu iti maysa a basol. No namindua nang inaramid, mamindua met a nakarkaro ti dusa na. Ti impyerno ket lugar a dagiti a tao madusa da kas mayan nurot iti inaramid da. Isu nga, dayta ti pannakaukom. Ket ti impyerno isut lugar a papanan ti tao kas resulta dayta a pannakaukom. Isu nga, uray kasanot kabasit ti basol nga inaramid mo, ti presyo dayta a basol, masapol a mabayadan iti impyerno, kalpasan a maukom ka. Saan na siyak, ti agko na, iti daytoy ti ibagbaga, ti Biblia, saan kadi? Ti Biblia ket pudno, saan kadi? Naadal yon, nga ti Biblia ket talaga nga pudno, saan? Nalabit diyo kayat nga aminin iti puso yo, wenno patyen, ngem daytoy a kinapudno ket nalawag a pudno da. Iti bersikulo 13, ket ti baybay inyawat na dagiti natay nga adda da kenkwana, ket ni patay ken ti Hades inyawat da dagiti natay nga adda idi kadakwada, ket naukom da tunggal maysa kas mayan nurot kadagiti aramid na. Dagiti natay iti baybay agungardan to manipod iti baybay. Dagiti natay iti apoy ket agungardan to manipod ijay. Kasano nga agungar ti tao anapuoran? No ti tao ket natay iti baybay, nalabit kinnan ti pating ti bagina. Kalpasan na, nakalap da ti pating, innala da ti langis na, ken sindada ti lasag na. No kasjay, nalabit mas daaw kayo, no kasano nga agungar no kastoy, ti papatay ti maysa a tao. Ngem sino aya ti Dios? Isu ti Dios anamarswa manipod iti awan, saan kadi? Uray mapuuran ti tao, ti gas kas iti hydrogen, dagitoy nga gas nga mangbukbukel ti orihinal nga elemento ti bagi ket saan a maikat. Maipanday ti daga ken maitipon da
ket agbalin damit adaga. Ngem agingga nga ti espiritu ti tao si bibiyag ti panagungar ket saan nga problema. Ngarod, dagiti tao anatay nga di pay naisalakan ket mapanda iti Hades nga umuna. Kalpasan na iti daytoy a panawen agungar ken maukumda. Daytoy ti panagungar para iti panakaukum. Maukumdan to ken maitapwak da iti danaw nga apoy. Panunutin tayo man daytoy. Kas pagrigan bayat ngagbasbasa kayo iti Biblia ken dumdumngeg kayo kadagitoy asao. Nalabit kun kunam, oh come on, saan apudno dayta? Ken, ti amok saan akasta. Ket sika saan mo meten akayat, nga awaten amin dagitoy itapusom. Nukasta nga rod, anyat aramidem, inton dumteng ti aldaw nga amin dagitoy nga banag, ket makitam to. Anyadan to nga rod, dagiti aramidem inton dagitoy asasao, ket pudno dagayam aparaken ka. Ngem naladaw ton ti amin. Ti Biblia ko na nga ti impyerno ket lugar nga umapapoy. Ti rason no apay adi kay matayan ijay, babaen iti apoy, ngamin nagungar kayon ket ti bagiyo saanen a mauram. Tinagungaren a bagi ket saanen a mapuuran ken mapukaw. Uray ti bagi ti managbasol ket saan met a mapuuran ken mapukaw kalpasan ti panagungar da. Agnanayon ton. Daytoy ti rason a nagsao ni Jesus ti kastoy iti Matthew Kapitulo 5. Agsubli tayo iti Matthew Kapitulo 5. Matthew Kapitulo 5, versikulo 22. Ngem kunak kada kayo nga uray siya sino agumura iti kabsat na, agpeggad to iti panakaukom. Ket uray siya sino agkunan to iti kabsat na ong agpeggad to iti pangukuman. Ket uray siya sino agkunan to ken kuana awan na kemo, agpeggad to iti infierno nga apoy. Saan ang nagubsang ni Jesus? Ilawlawag na laeng dagiti banag apudno. Versikulo 25. Magikapya ka iti madaras iti karinggur mo, no adda ka pay laeng ang naikuyog ken kuana iti dalan. Dilakit ta maaramid at ikabusor mo, iyawat na ka iti ukom, ket ti ukom iyawat na ka iti alkalde, ket maipisok ka iti pagbaludan. Ilawlawag ko man no anya daytoy. Araramaten na ditoy, ti pangarig ti maysa a korte. Daytoy ket pangukuman. Ket daytoy met ti dalan nga agturong iti pangukuman. Ditoy may sa atao ti magmagna itoy adalan. Ket daytoy ti mangidaldalan ken kuana. Kibkibinen na, ngem sa dinno ti papananda, daytoy ti lugar nga ti tao ket maukom. Ti tao nga magmagna nga umuno na, iso ti prosecutor. Kinapudno na, saan nga ti prosecutor ti mangipan ti akusado iti korte. Trabaho ti pulis dayjay wenno gwardya ti pagbaludan, saan kadi? Ngem kinapudno na, kapada na metlaeng nga ti prosecutor ket ipan na ti akusado iti korte. Ket kunana, intan, masapul nga sangwem ti nakaidarumam. Ditoy, ni Jesus araramaten na ti public trial tapnon mailalawag na ti maudi nga pannakaukom. Ket kunana nga ti tao nga sumarsaruno ket masapol a magikapya iti kabusor na. Ti prosecutor nga aday ti sanguna no kunana a magikapya kayat na asawen at ti problema ket maayos amin babaen iti public prosecutor. Jak ibagbaga nga kastoy pala ti mapaspasamak kadagitoy ita ngem iti napalabas ngal aldaw
pasuksukan da ti prosecutor tapnon maayos ti problema da. Kasta ti wagas ngar aramiden, dagiti tattao idi. No solbarem deto'y abanag iti abogado sakbay nga makadanon kay ti korte, malpasen ti kaso. Ket saanen a masapol, amapan kay ti pangukuman. Ngem no kitain to'y ditoy, kuna ni Jesus, magikapya ka iti madaras iti karinggor mo, no adda ka pay laeng a maikuyog ken kuana iti dalan. Anya daytoy dalan a kunana ditoy? Daytoy ti dalan ti biag. Ti dalan na pagpagnaan dagiti tattao bayat asibibiyag da ditoy lubong, isu ti dalan nga ti ungtuna ti maudi apan nakaukom. Itatta, magmagna kayo iti dalan nga agpatingga iti pannakaukom. Tunggal may saan ayanak dito'y lubong, ket magmagna ito'y adalan. Ket awan met sa bali adalan, amabalinyo kumaapagnaan. Amin a tao ket magmagna, iti daytoy adalan nga agturong iti pannakaukom. Ngarod, kuna ni Jesus nga magikapya tayo iti kabusor tayo, sakbay nga tumakder tayo iti pangukuman ken maukom. Anya di kahit nasa awen ti kabusor? Daytoy a kabusor, isu ti konsensyam nga adda iti uneg mo. Isu ti konsensya ti unegyo. Iti puso ti tunggal tao ket adda dua alanga. Adda bukod na apagayatan, ngem ti konsensyam saan asumardeng amang riribuken ka. Riribuken na ti konsensyam, parparigaten na talaga. Ti kinapudno nga agsagaba tayo manipod iti guilty conscience, ipanpaniknek na nga adda tayo iti dalan ti pannakaukom. Ita ti ebidensya, ti pamaniknek. Nuriribuken na ka ti konsensyam, nalawag da ito'y apagilasinan nga maukom kanto. Isu nga, no daytoyen nga tao, ket magikapyan iti kabusor na, apaman anay salakanen, matakwatan nanto nga saanen ariribuken ti konsensyana. Daytoy ket panagikapya iti kabusor mo. No naisalakan kan, nagikapya kan iti konsensyam, nga isu ti kabusor mo. Kabayatan nga magmagna ka akadwa misuna, ti konsensyam saan nakanton ariribuken. Di ka metten makadanon ditoy. Daytoy ti rason, no apay amasapul a may salakan kayo, anyaman ti mapasamak. Ti amuyo kadiket na saysayat nga may salakan kayo, ngem mayat latta oray saan? Kitaan tayo ti kunana ditoy. Basahin tayo manen iti bersikulo 25. Magikapya ka iti madaras iti karinggor mo, no adda ka paylaeng a maikuyog ken kuana iti dalan. Dila ket ta maaramid at ikabusor mo, iyawat na ka iti ukom, ket ti ukom iyawat na ka iti alkalde, ket may pisok ka iti pagbaludan. Daytoy pagbaludan ket impyerno. Bersikulo 26. Pudno kunakken ka adikan turumwar sadyay, aging gati mabayadam ti kamaudyanan a maraviles. Ti pagbaludan ket isu ti impyerno. Ket no kunana ditoy, adikan turumwar sadyay aging gati mabayadam ti kamaudyanan a maraviles, kayat na asawen, nga di ka makarwar ijay, aging ga adi ka mabayadan amin, dagiti amin a basbasol mo. Ilawlawag ko pa'y basit. Anya ti maraviles wenno penny? Daytoy, isu ti kababasitan a kwarta. Ti $1, isu ti kadadakelan a kwarta nga adda kada tayo. Adda ti $1, adda ti kwarter, adda ti nickel, adda ti dime, ken adda ti penny wenno maraviles. Ti $1, ti kwarter, ti nickel, ti dime, ken ti penny. Ti penny ti kababasitan da amin. Ti kayat na asawen daytoy, masapol unay, nga mabayadan ti presyo, uray iti kababasitan, a basol. Masapol abayadam ti presyo ti basol mo.
No di mo bayadan ti presyo ti basol mo saan to ang maikat. Masapol a bayadam ti basol mo. Panunutin nyo ti bukod yu a sitwasyon. Panunutin nyo ti basol nga inaramid yu, bayat nga adda kayo dito ilubong. Nalabit nagpungtot kayo, wenno nagulbud kayo, wenno imapal kayo, nalabit nagimon kayo, wenno inalilaw yu ti padayo a tao, nalabit nagikamalala kayo, damagan yu ti bagiyo, no nabayadan yu aminin, ti presyo ti amin nga naaramid mo a basol. Nabayadam ka din ti amin na basol mo, aging gati maudi a maraviles? Tun agawid kayo, panunutin nyo man, ken lagipen nyo man asiaan nad ti biyagyo. Damagan nyo man ti bagiyo no nabayadan yun ti amin na basol yo, manipod kadadakilan aging ga iti kababasitan. Versikulo 27. Nangegyo ana isao, di ka magkiabig iti saan mo nga asawa. Ngem siyak ko nakada kayo, nga oray siya sino amang matmat iti may sa babae tapno garteman na, nakiabigen ken kwa na iti puso na. Ket no tamatam amakin kannawan, iso ti mangtedken ka di pakaitib kulan, isuswaten ket ibileng mo, tanay saysayat ken ka mapukaw ti may sa kadagiti kamkameng mo, ngem ti suamin abagim, maibileng iti infierno. Ket no ta imam amakin kanawan, iso ti pakaitib kulam, iso ti putden, ket ibileng mo, tanay imbagken ka amapukaw ti may sa kadagiti kamkameng mo, asaan ket at iso amin abagim, mapan iti infierno. Nalabit nakikamalala kayo iti puso yo. Saan nyo man nga inaramid iti pisikal, ngem nakikamalala kayon iti puso yo. Babae ka man anang matmat iti lalaki, wenno lalaki anang matmat iti babae, itapusom nakikamalalakan. Maukumtumet dayta. Kuna ni Jesus, ket no tamatam amaken kanawan iso ti mangtedken ka ti pakaitib kulan, no takannawan amatam, kumita iti lalaki, wenno babae nga addaan panaggartem, masapul nga rod, aswatem, dayta amata. Ket no ada dinanog mo, wenno inaramid, ti ima makanawan asaan anasayaat, kunana nga putdem. Gaputa ti amin a bagiyo ket maitapok iti infierno, gaputa kanawan amatam ken kanawan nga imam, kunana nga ti isu amin a bagim mapan di infierno, dayta bagim. Ngem no suatem takanawan amatam, agbasol manen ti katigid amatam. Kunada nga nupot den yu ti ima ti managsugsugal, usaren nanto kano ti saka na nga agsugal. Ure nupot den yu ti ima yu, ituloy yun tulat ti agbasol. Iso nga no adalan tayo daytoy, maduktalan tayo nga ti basol, ket adda nga talaga iti puso. Ti basol ket adda iti puso. Daytoy ti punto. Seryoso onay daytoy a problema. No kitain tayo analaing, ti tao ket sangarepet a basol. Sangarepet a basol. Lukiben tayo ti Roma Kapitulo 1. Roma Kapitulo 1. Basaek manipod iti versikulo 21. Roma Kapitulo 1, versikulo 21. Ta idinto anaamuan dati Diyos saan da adinaydayaw akas Diyos. Di damit nagyaman, no diket nagtangsit da kadagiti panangipalpalawag da.
ket nagsipnget tinaningning a puso da, akun kunada nga mamasirib da, nagbalinda ananingning. Ket sinuktan da ti dayag ti Dios adi agrupsa, iti kaasping ti ladawan ti tao nga agrupsa, ken dagiti tumatayab, ken dagiti an animal ang nagsaka iti upat, ken dagiti ululeg. Sakbay daytoy, ti bersikulo 18 aging ti 20, sarasaritain na ti tao adi da amammo ti Dios, ateista. Kunana ati tao nga di dapat ti Diyos ket maukom to tinakaro inton panangukom. Ngem manipod dito'y bersikulo 21, saritain na dagiti tao nga amammo da ti Diyos, at dadan to tao nga amammo da ti Diyos, ngem maukom dan to latta. Ti ammo ti adu nga tao, no patsyen da ti Diyos ken makigimgimong dan, mapandan ije langit, ken maliklikan da kanon ti impyerno. Naibagak da ito yen, idi, saan ka di? Kinunan ni Jesus, saan at itong galmay sa ngagkon na kanyak, Apo, Apo, sumrekto ti pagarian ti langit. No diket ti mga ramid ti pagayatan ni Amak, nga adda sa di langit. Agipadtuman ti maysa a tao itinagan ti Dios. Mangparwar iti demonyo itinagan ti Dios. Ken adot inaramid na anakaskas daaw itinagan ti Dios. No kuna ti Dios adi na amamu dayta a tao, ti Biblia kuna na nga dayjay a tao, ket mapan di impyerno. Kitain tayo no anyat kunana ditoy. Ta idinto anaamuan da ti Dios, saan da adinay dayaw akas Dios. Saan tayo abusbosen ti oras tayo ditoy? Ngem no mamati kayo ti Dios aging gaita, damagin nyo ti bagiyo no ti Dios metlaeng idaydayaw yo, wenno ta bagiyo. Panunutin nyo dayta. Kunayo amamati kayo iti Diyos, ngem panunutin nyo ngay, amangan tay palangguad yo amararaem kayo, weno ti dayaw ti kinabaknang yo, weno ti kinasirib yo, weno ti nagbannugan yo. Itantanok mo ka di at talaga ti Diyos, panunutin nyo ngay asiaanad. Sumaruno ko na di damit nagyaman. Amamuda ti Diyos, ngem di damit agyamyaman ken kuana. Anya ti pagyamanam ken kuana. Iti uneg ti maysa atawen, dagiti tao amamati ti Dios ket adut gundaway da nga agyaman. Adut pagyamanan da iti maysa atawen. No dumteng ti baro atawen, mapanda di kapilya ket mangted ti donasyon ti panagyaman gapu iti baro atawen. Kastat managyaman di kadi? No adamayanak nga ubing, mangted ti donasyon ti panagyaman gapu iti kayanak nga ubing. No nakastrict ti maysa nga estudyante ti maysa nga universidad, ti pamilya ket mangted ti donasyon ti panagyaman gapud na nakastrict ti anak da iti universidad. Into nagkasarda, mangted da ti donasyon ti panagyaman gapu iti panagkasarda. No makasarak da iti trabaho, mangted da ti donasyon ti panagyaman gapu iti baro a trabaho. Dadumamit at tao mangted da ti donasyon ti panagyaman tun ag birthday da. No graduar da iti kolehyo, kastamet amang ted da ti donasyon ti panagyaman. Ken mangted da ti donasyon ti panagyaman iti Paskwa. Donasyon kas panagyaman iti napintas nga apit. Adu agundaway nga maipakita ti panagyaman iti uneg ti maysa atawen. No adday ti revival meeting, dagiti at tao mangted damet ti donasyon da. Ngem adda maysa ken pudno a panangipakita ti panagyaman nga awan kadagijay. No awan dayta pudno a panagyaman, amin dagijay a panagyaman ket awan mamaay na. Awan pulos serbina. Anya dayti pudno akan ito ti panagyaman? Inton ibagam iti Diyos nga, agyaman ak apo, ti panangisalakan mo kanyak. Dayta ti banag nga awan. Apo Diyos, napakawanan dagiti basbasol ko. Daytoy ti kanito, ti panakaisalakan, ken daytoy ti awan. No awan iti tao, daytoy a panagyaman ti panakaisalakan,
awan met ti pangrugyan dagiti dumapay nga aramidem a panagyaman. Kasla agayos lang dagiti duma. Mangikabil kayo dito iti marker ket mapantayo iti Isaias Kapitulo 12. Iti daan na tulag. Isaias Kapitulo 12. Isaias Kapitulo 12, versikulo 1. Ket iti daytang aldaw, kuna emto, agyaman aktuken ka o Hiyoba, tanupay nagunget ka kanyak, tipungtot mo maikat, ket liwliwaen nak. Dito'y kunana, tipungtot ti Diyos ket awanen, napukawen. Idi kanayon kay nga agbubuteng iti Diyos, agbubuteng kayo, ken mo konsensya kayo. Idi kasla nakabutbuteng ti Diyos ken ka, ngem ita tipungtot ti Diyos ket awanen, nalpasen. Apay nga ta, kasta ti mapasamak, iti kanito a maisalakan ka. Ituloy tayo nga basaen, versikulo 2. Adtoy ti Diyos, isu ti pakaisalakanak, agtalekak tu, ket saanak tu nga agbuteng. Tani Hiyoba, animet laeng Hiyoba, isu ti pigsak ken kantak, ket isu nagbalin a pakaisalakanak. Gapuna, asumakdo kayo asirarag o iti danom, kadagiti bubun ti pakaisalakanan. Nakita yo? Anya a panagyaman dayta? Pannakaisalakan. Saan kadi? Panagyaman ti pannakaisalakan. Kabayatan, ti panagbiag mo aging gana ita, awan anyaman na numamati kayo man ken ni Jesus, wenno saan, no di kayo pa'y nagyaman apudpudno iti Diyos, iti panangisalakan na kada kayo, maukom kayto, ket maitapwak kayto ijay infierno. Kadagitoy nga laldaw, awagan da tayo ti salvationist. Sinarsarida tayon ti adu nga dayo ti pan nakaisalakan, ket nagwarasen, ket dagiti aduman na denominasyon, iyad adal damit ti importansya ti pan nakaisalakan. Pagsasaritaan dan daytoy, ngem kaaduan na, iyad adal da ti palso awagas ti pan nakaisalakan, saan atay pudno. May isang aldaw nagring ti telepono idi adda iti balay, boses ti babae, ti tumawtawag, ngem di kami pinagkita iti rupan-rupa. Nabayag daytoyen a napasamak. Ti awag na kanyak ket pastor, ket intuloy na tinagistorya no kasano isuna nga naisalakan. Kunana nga idinapan na grocery, nakita na ijay, ti maysa kadagiti am-am muna. Ket dinamag da di a tao no naisalakan isunan. Nas daaw una iti daytoy asaludsud. Isu nga din nakasungbat. Kalpasan na napan iti iglesia da, ket nagdamag iti pastor na gapu iti daytoy. Kunana, adda nagdamag kanyak no naisalakan akon, ngem sa anak ang nakasungbat. Binugkawan ti pastor ket kunana, anyat kayat mo asawen adi ka nakasungbat. Diakono ka, saan ka di? Imbagam kumaanga na isalakan kan, di mo imbaga? Ngem ti diakono nariribuk ket kunana, ngem jakmet pa inawa ti pan nakaisalakan, ken jak kabailan ti agulbud ako naklatan a naisalakan akon. Anya ta ibagbagam, naisalakan kan, idi namati ka ken Jesus, ken idi nang rugi ka nga imay dito'y kapilya. Inungtan ti pastor isuna, ngem, saan ana kumbinsi, iti imbagana, ken saan na kontento. Ket may sangal daw, nakita natin may sa aposter, may papan iti may sa a revival meeting, ket napan isuna. Ti mangidadaulo ti dayta a revival meeting, ket amamok unay.
Isu ket tao ana isalakanen. Ket na isalakan ti babae, iti revival meeting. Kalpasana na isalakan, nagsubli ti kapilyada ket inbagana iti pastor na. Binugkawan namanen. Ket kunana ang nakabirok iti kulto, sana pinapanaw iti kapilyada. Daytoy ti istoryana. Saan nga sika ti mga ramid ti pannakaisalakan, wenno sabali nga tao ti mga ramid paraken ka. No adda mangibagaken ka, ibagamlatan anay isalakan kan. Wenno ibagada anay isalakan kayon, ididamo ang nakigimong kayo, amwen nyo asaan apudno dayta apan nakaisalakan. Mabalin, nga naisalakan kayo ididamo, nakigimong kayo. No daydi akan ito, nailasin nyo dita puso yo, tipudno manipod kadagiti, sasao iti Biblia. Ti problema ti basol yo, ket talagan anasolbar. Ket addan ti pudno atal na iti puso yo, dayta ti pannakaisalakan. Adda datat tao nga inawat dati sa uti Dios. Ti Biblia kunana, nuninagan na idati di Dios, dagiti nakaisawan ti sa uti Dios. Ket kunana nga nabon again tayo, manipod kadagiti sa uti Dios. No saan nakastoy ti napasamak ken ka, di ka pa'y naisalakan. No di mo pa'y narikna ti panagyaman iti pannakaisalakan di tapusom, masapul nga aminin nyo nga di kay pa'y naisalakan. Abiruken yo ti pannakaisalakan. Naisalakan ka din, wenno saan pa'y, daytoy kadi, wenno dayjay. Adda i-recomendak kada kayo, nga libro ngemjak sigurado, no adda pa'y laeng daytoy kadagiti bookstores. Ti awag na ket The Country I Love Best. Tinagsurat ka daytoy nga libro, ket natayen sumagmano atawenen tinapalabas. Tinagan na, ket Dr. Oswald Smith, ken isu ti pastor, iti People's Church, ijay Toronto, Canada. Isu tinagsurat, at ipaulo na, The Country I Love Best. Kalpasan di pannakaisalakan ko, jak amon ti mga saba, isu anapanak iti bookstore tapno agkita ti libro sadyay. Ijay ko ang nakita dahito a libro ang naisurat iti Hapon. Iti libro, insurat ni Dr. Oswald Smith no kasano nga namati ken ni Jesus, nanipod kinaubing na. Ngem di na nasarakan di sungbat ti suludsud na, nga langit nga tatipapanan na, wenno infierno. Namati isuna, ngem di na ammo numapan iti langit, wenno infierno. Mariribukan launa iti daytoy asuludsud na. Insardeng nan tinagadal, ket kalpasan na, nagikadwa iti evangelical group na agiwarwaragawag iti ebanghelyo. Ngem saan lata amasong batam ti saludsud na. Nagresign pa yan iti trabaho na tapno may concentrate na dahil ti asaludsud no langit wen impyerno ti papanan na. Nagrigat iti napalalo iti adu a panawen. Aging ga iti may sangal daw bayat abasbasan na ti basit nga libro nga secured, assured, and at peace. Naawatan na ti kinapudno. Isu nga iti libro na, insurat na nga kadagiti tao nga mamati iti Diyos, nga ti amuda ket mapanday iti langit, at dalima aklase iti tao nga saan amakapan iti langit. Apay akastoy, gapu ta adda dua nga klase ti pamati. Dua klase ti pamati. Ti umuna ket intellectual faith. Dahito apamati at maysa a tao ket patyen na nga adda maysa laeng nga Dios. Pinarasuan na ti lubong ket ni Jesus ti anak na. Dahito ti pamati ti tao nga di pay naisalakan. No kinasirib lang saan nga umdas. Anya ti may kadua klase ti pamati. Dahito ti pamati at ti tao italek na ti suamin nga espiritu na iti Dios. Ti libro ilawlawag na adipay na isalakan ti tao, aging gaada ito a klase ti pamati, ket aggapo iti uneg na. Ti pamati akabailan na nga italek ti amin na iti Dios. Dakil atulong kanyak dahito a libro. Sa anak at tinulungan tapno may salakanak.
Ngem tinulungan nak ang mangurnos ti panunot ko kalpasan dayta. Napadasan nyo ka din, ti tiyempo, anagyaman kayo iti pannakaisalakan nyo. Saan laeng nga pagbiit apan nakapalagan iti basol, ngem agnanayonen apan nakapakawan iti basol. Damagem itabagim, daytoy asaludsod. Agkararag tayo. Sakbay nga agkararag tayo, laglagipen nyo ano makaaramid kayo iti basol kadag iti tao, nagbasol kayo metten iti Diyos. Gaputa nagsukiran nyo ti sao ti Diyos. Masapul nga agbabawi kayo saan nga iti sango ti tao, no diket iti Diyos. Masapul nga agbabawi kayo nga si pupudno. Daytalaeng tiwagas, tapno maawatan nyo dagiti bersikulo may panggep iti pannakapakawan. Nailangitan na Diyos, naiyanak kami amin iti basol, ken nagbibiyag kami nga agar-aramid ti basol. Nagbibiyag kami nga di mi ammo no anya ti basol. Dagiti puso mi ket narugit ken dakes. Ket gapota ti basol, tengelnan dagiti puso mi, di mi amuno kaano kami pay nga agbasbasol. Dagiti konsensyami saan daan nariribok. No agbasol kami, iso nga nagbiag kami di kinadakes, ken puso nga awan babain na. Apo, ikararag mi nga riingen ti puso dagiti amin ang nakadumog iti sangom ita, ken makita da kuma dagiti basbasol da. Ipalubos mo kuma atong galmaysa, mailasin da kuma dagiti inaramid da basol iti sangwanam. Ken si paparentuming da amang ikabil, dita sangwanam dagijay abasbasol. Ikararag mi pay apo nga idalan mo ida, nga agsubliken ka, ken si papapati da adumawat iti pamakawan dagiti basbasol da. Dawaten mi apo nga idalan mo ida amangawat kadagiti sasaom, nga addaan iti puso a napakumbaba. Dawaten mi amin dagitoy itinagan ni Jesus. Amen.